Kiyudaaya. Taata ha kiro kya hati nitukusiima habw'embabazi n'oburungi bwawe. Nitukusiima habw'amaani agali mu ibara lya Yesu. Nitukusiima Mukama habwokuba omu ibara lya Yesu nitukiraho abasinguzi. Nitukusiima Mukama habwokuba ibara lya Yesu licwa enjegere. Nitukusiima ai Mukama habwokuba ibara lya Yesu lisumurra abasibirwe. Nitukusiima ai Mukama habwokuba omu ibara lya Yesu tujunwa. Omu ibara lya Yesu tusingura. Omu ibara lya Yesu turuga omu kufa tutaaha omu bwomeezi. Ekiro kyati Mukama w'abakama, nituleeta ebirooto ebibi ebitubaire nituroota. Ekiro kyati omu ibara lya Yesu, ebirooto ebi nitubisazaamu omu ibara ery'amaani erikira amabara goona, ibara lya Yesu. Ebirooto eby'okufa, ebirooto eby'okusibwa, ebirooto eby'okurumbwa, ebirooto eby'okuteerwa amasasi, ekiro kyati omu ibara lya Yesu nitubimaramu amaani. Mukama nitukusiima habwokuba ebirooto byaitu nibyo bitugambira eki omunyanzigwa akutegeka hali obwomeezi bwaitu, kandi ebirooto byaitu nibyo bitugambira ebizibu byona nambere birukurugirra ebikutaaha mu bwomeezi bwaitu. Baitu ekiro kyata ebirooto ebi omu ibara lya Yesu ntubisazaamu kandi ntubimara amaani. Ntweta esagama ya Yesu eyaseeserwe ha musalaba kwija kumaraho ebirooto ebi omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati Mukama w'abakama, ntusaba omu ibara lya Yesu otusuukurre nk'oku turaasaba, otusuukurre nk'oku turaasaba. Kandi Mukama ntusaba tutamarwamu amaani, tutamarwamu amaani okuhika okusumururwa kwaitu obu kuraahika. Tutarugwamu amaani Mukama okuhikya obu turaasingura, okusingura eby'omunyanzigwa ategekere omu bwomeezi bwaitu. Taata ekiro kyati ntusaba amaani gaawe, amaani aganyakuli omu ibara lya Yesu, amaani aganyakuli omu sagama ya Yesu, amaani agasingwire Sitaani. Ntusaba amaani ago gasirimuke omu bwomeezi bwaitu. Ekiro kyati nturangirra tuli basinguzi n'okukiraho abasinguzi. Tuli basinguzi Mukama wange omwomeezi. Tusingwire okufa. Tusingwire okurumbwa kw'omunyanzigwa. Tusingwire okusibwa kwona. Tusingwire okugaruka enyuma. Tusingwire obunaku. Tusingwire obugumba. Tusingwire byona eby'omunyanzigwa yalesere omu bwomeezi bwaitu okuraba omu birooto ebibi. Webale ai Yesu, habwokuba esagama yawe netwogyaho byona eby'omunyanzigwa yatujwekere. Webale ai Yesu, habwokuba ibara lyawe nurwo rukomera rwaitu orw'amaani. Obu tutaaha omu rukomero oru, tutunga obusinge. Obu tutaaha omu rukomero orw'ibara lya Yesu, tutunga obugabe. Obu tutaaha omu rukomero orw'ibara lya Yesu, tulindwa kuruga ha kurumbwa kwona okw'omunyanzigwa. Ekiro kyati Mukama, twebembere omu ibara lya Yesu. Tuhe amaani, twiheho okutiina. Baibuli n'egamba, Mutatiina, nyowe ndoho. Ai Yesu, nitusaba otuhe amaani kandi otwiheho okutiina kwona, otwiheho okutiina kwona, otwiheho okutiina kwona. Ekiro kyati niturangirra tuli b'amaani, tuli basinguzi, tuli b'obugabe omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama, webale habw'embabazi zaawe, webale habw'okuganja kwawe, webale Mwoyo Arukwera habwokuba notwoleka omuhanda oguhikire, webale Mwoyo Arukwera habwokuba ekigambo kya Mukama nikirema omu bwomeezi bwaitu, ekigambo kya Mukama kiine amaani okutusumurra, ekigambo kya Mukama kiine amaani okutwimukya, ekigambo kya Mukama kiine amaani okulemesa byona eby'omunyanzigwa abaire naleeta omu bwomeezi bwaitu kuraba mu birooto ebibi. Webale ayi Yesu habwokuba tuli basinguzi. Webale Mukama wange habwokuba notuha embabazi okweyongera okusaba, okweyongera okuserra amaiso gawe, okusaba n'okusiiba, okusoma ekigambo, okwomeera mu bwomeezi obuhikiriire. Webale ayi Yesu habwokuba byona ebyaizire omu bwomeezi bwaitu kuraba mu birooto ebibi, ekiro kyati nibisingurwa, nibisingurwa, nibisingurwa esagama ya Yesu, nibisingurwa ibara lya Yesu, nibisingurwa omu ibara lya Yesu. Webale Mukama w'abakama, webale ayi Yesu, webale habw'embabazi zaawe, webale habw'okuganja kwawe, ebirooto byona tubisingwire. Kandi ekiro kyati Mukama, notuha embabazi okweyongera okusaba, okweyongera okugenda munziha mukusaba, okweyongera okugenda munziha mukusoma ekigambo, okweyongera okugenda munziha omu kuserra amaiso gaawe. Taata ntukusiima habwokuba titujja kusaba omurundi gumu tulekere aho. Ai Yesu ntukusiima habwokuba otuhaire amaani okurwanisa omunyanzigwa. Baibuli negamba ebyokurwanisa byaitu tibiri by'omubiri baitu by'amaani omu Kristo Yesu okuteera hansi byona ebiri omu mwanya, eby'amaani ebiri omu mwanya. Webale Yesu habw'okutusinguza. Webale Yesu habw'okutuha amaani. Haleluya.